Aguante Canela, primero te decía, Canela, ¿cómo te va? Guaraní.